Ders 1. Gezi planlama. Bu geziyi planlamaya başlayacaksak, sanırım önce tarihlere karar vermemiz gerekiyor. Kesinlikle. İkimiz için de uygun tarihleri seçmek ve uygun düzenlemelere izin vermek çok önemlidir. Evet ve hedefimiz için hava koşullarını da göz önünde bulundurmalıyız. Bu iyi bir nokta. Bir fırtınanın veya aşırı sıcaklığın ortasında kalmak istemeyiz. Kesinlikle. Tarihleri belirledikten sonra konaklama ve aktivitelere bakabiliriz. Seçeneklerimizi keşfetmekten heyecan duyuyorum. Dikkate alınması gereken çok şey var. Evet, ayrıca konaklamamız sırasında meydana gelen herhangi bir yerel etkinliği de kontrol etmeliyiz. Harika fikir. Yerel festivallere katılmak deneyimimizi gerçekten geliştirebilir. Olası tarihlerin bir listesini yapalım ve daraltmaya başlayalım. Ders 2. İngilizce değerlendirmesi. İngiliz projeye devam etmenin iyi olduğunu söyledi. Bunu duymak harika. Evet, olumlu bir cevap aldığım için rahatladım. Buna bağlı herhangi bir koşul var mıydı? Pek değil. Sadece gerekli tüm gereksinimleri karşıladığımızdan emin olmak istediler. Bu iyi. Bu, doğru yolda olduğumuz ve herhangi bir büyük endişe duymadan ilerleyebileceğimiz anlamına gelir. Kesinlikle. Bunun yeteneklerimizi sergilemek için harika bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Evet, ve sıkı çalışmamızın sonunda nasıl tanınacağını görmek beni heyecanlandırıyor. Bu ivmeyi devam ettirelim ve elimizden gelenin en iyisini sunmaya odaklanalım. Katılıyorum. Net iletişim ve özveri ile hedeflerimize ulaşabiliriz. İşte önümüzde başarılı bir proje. Ders 3. Stresi yönetmek. Bazen bunalmış olma hissiyle ilişki kurabilirim. Oldukça zor olabilir. Bunu yönetmek için herhangi bir teknik denediniz mi? Her zaman etkili stratejiler arıyorum. Evet, farkındalık ve derin nefes egzersizleri uygulamanın gerçekten yardımcı olabileceğini buldum. Kulağa faydalı geliyor. Sadece birkaç dakikanın böyle bir fark yaratması şaşırtıcı. Kesinlikle. Ayrıca stresli hissettiğimde zihnimi temizlemek için düzenli molalar vermeye çalışıyorum. Bu harika bir yaklaşım. Bir an uzaklaşmak genellikle yeni bir bakış açısı sağlayabilir. Evet ve fiziksel aktivite de yardımcı olur. Yürüyüşe çıkmak gerçekten moralimi yükseltebilir. Katılıyorum. Dışarı çıkmak ve hareket etmek kişinin zihinsel durumu için harikalar yaratabilir. En sevdiğimiz tekniği paylaşalım ve stres yönetiminde birbirimizi destekleyelim. Ders 4. Giderlerin yönetimi. Bütçeleme söz konusu olduğunda sık sık ne tür harcamaların yakından takip edileceğini merak ediyorum. Evet, dışarıda yemek yemek veya ihtiyacınız olmayan şeyleri satın almak gibi en önemli harcamaların ne tür masrafların olduğunu düşünüyorsunuz. Kesinlikle. Dışarıda yemek yemek, özellikle sık sık bir alışkanlık haline gelirse hızla artabilir. Kesinlikle. Açık bir plan olmadan dışarıda yemek yerken fazla harcama yapmak kolaydır. Bu yüzden restoran ziyaretlerimi sınırlamaya ve evde yemek pişirmeye daha sık odaklanmaya çalışıyorum. Bu akıllı bir strateji. Evde yemek yapmak daha sağlıklı olabilir ve uzun vadede tasarruf sağlayabilir. Evet, ama aynı zamanda ara sıra kendinize davranmanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Denge anahtardır.
Tamamen katılıyorum. Hayattan zevk almak ve finansal olarak sorumlu olmak arasındaki dengeyi bulmak çok önemlidir. Giderlerimizi daha etkili bir şekilde nasıl yöneteceğimize dair ipuçlarını paylaşmaya devam edelim. Ders 5. Emniyet kemeri güvenliği. Sorun nedir memur bey? Yanlış bir şey yaptığımı düşünmedim. Hanımefendi, emniyet kemerinizi takmadınız. Bu ciddi bir güvenlik ihlali. Oh, çok üzgünüm. Arabaya binmeyi unutmuş olmalıyım. Bir kazada hayatınızı kurtarabileceğinden her zaman kilitlemeniz önemlidir. Kesinlikle haklısın. Artık emniyet kemeri takmanın önemini anlıyorum. İyi. Güvenliğinizi sağlamada büyük bir fark yaratan basit bir eylemdir. Bundan sonra emniyet kemerimi tekrar kontrol edeceğim. Bu akıllıca bir karar. Sürüş sırasında güvenlik her zaman birinci öncelik olmalıdır. Hatırlatma için teşekkür ederim. Herkesi güvende tutmaya olan bağlılığınızı takdir ediyorum. Ders 6. Aktif kalmak. Hey, son zamanlarda nasıl aktif kalıyorsun? Selamlar. Çoğu tesis kapalıyken evdeki egzersizlerimle yaratıcı oluyorum. Bu duymak harika. Vücut ağırlığı egzersizlerinin ve çevrim içi derslerin gerçekten etkili olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle. Ayrıca aktif kalmak için mahallede uzun yürüyüşlere çıkıyorum. Kulağa ferahlatıcı geliyor. Temiz hava ve hareket ruh haliniz için harikalar yaratabilir. Evet, zihnimi temizlemenin ve aynı zamanda biraz egzersiz yapmanın güzel bir yolu. Ben de aynısını yapıyordum. Beni motive ediyor ve dış mekana bağlı hissetmemi sağlıyor. Kesinlikle. Yakında birlikte bir egzersiz seansı planlayalım. Eğlenceli olacak. Bunu çok isterdim. Bir arkadaşınızla egzersiz yapmak her zaman daha keyifli. Ders 7. Seyahat kararları. O zaman ne öneriyorsun? Kültüre gerçekten dalmak için daha az ülkede daha fazla zaman harcamalı mıyım? Kulağa akıllıca bir fikir gibi geliyor. Kendinizi birkaç yere kaptırmak daha zengin deneyimlere yol açabilir. Kesinlikle. Birden fazla destinasyondan koşmak yerine nerede olduğumu gerçekten takdir etmek istiyorum. Evet, ve bir ülkede daha fazla zaman geçirmek, yerlilerle daha iyi bağlantı kurmanıza olanak tanır. Bu doğru. Geleneklerini öğrenmeyi ve belki de bazı dilleri öğrenmeyi çok isterim. Kesinlikle. Kültürle ilgilenmek seyahatlerinizi çok daha anlamlı hale getirebilir. Bu kadar sürükleyici bir deneyim için hangi ülkelerin ideal olacağını keşfedelim. Harika. Olasılıkları birlikte keşfetmekten heyecan duyuyorum. Ben de bu inanılmaz bir macera olacak. Ders 8. Vize işlemleri. Vizenin işlenmesi ne kadar sürer? Genellikle yaklaşık 30 dakika sürer. Ancak bu ofisin iş yüküne bağlı olarak değişebilir. Bu mantıklı. Yoğun zamanların daha uzun beklemelere yol açabileceğini hayal ediyorum. Kesinlikle. Gecikme olması ihtimaline karşı erken gelmek her zaman iyi bir fikirdir. Evet, yavaş işlem nedeniyle önemli bir randevuyu kaçırmak istemem.
Kesinlikle. Hazırlıklı olmak, başvuru sürecinde stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Herhangi bir sorunu önlemek için tüm belgelerimi önceden topladığımdan emin olacağım. Bu akıllıca bir hareket. Her şeyin hazır olması süreci çok daha sorunsuz hale getirebilir. Tavsiyeyi takdir ediyorum. Yetersiz hazırlanmaktansa her zaman aşırı hazırlıklı olmak daha iyidir. Ders 9. Endişeleri ele almak. Teklifimizle ilgili olabilecek endişeleri veya itirazları ele almaya hazır olmalıyız. Evet, soruları tahmin etmek, davamızı daha güvenli bir şekilde sunmamıza yardımcı olabilir. Kesinlikle. Onların bakış açısını anlamak, yanıtlarımızı etkili bir şekilde uyarlamamızı sağlayacaktır. Hazırlıklı olmak, onların görüşlerine saygı duyduğumuzu ve projemiz konusunda ciddi olduğumuzu gösteriyor. Kesinlikle. Düşüncelerini paylaşırken kendilerini rahat hissettikleri açık bir diyalog oluşturmak önemlidir. Evet, bunu yaparak güven ve işbirliğini teşvik edebileceğimize inanıyorum. Gelin ortaya çıkarabilecekleri bazı potansiyel endişeler ve bunlara nasıl karşı koyabileceğimiz beyin fırtınası yapalım. Bu harika bir plan gibi geliyor. Proaktif bir yaklaşım konumumuzu güçlendirecek. Aynı sayfada olduğumuza sevindim. Teklifimizin başarısı için çok önemli. Ders 10. Sigara içme yönetmeliği. Sigara içmenin tehlikelerini düşünmek endişe verici. Gerçekten birçok hayatı olumsuz etkiliyor. Tamamen katılıyorum. Sigara içmeyenleri korumak için halka açık yerlerde sigara içmek yasaklanmalıdır. Kesinlikle. İkinci el sigara içmek, sigara içmeyenler için ciddi sağlık riskleri oluşturur. Evet ve birçok insan sigara içmenin sağlıkları üzerindeki uzun vadeli etkilerinin farkında değil. Farkındalık yaratmanın gerekli olduğuna inanıyorum. Eğitim daha iyi seçimlere yol açabilir. Kesinlikle. Bazıları bu değişikliklere direnebilse de, dumansız bir ortamın faydaları yadsınamaz. Sonunda sigara içmenin artık yaygın bir uygulama olmadığı bir dünya görmek istiyorum. Bu halk sağlığı için önemli bir başarı olacaktır. Kesinlikle. Her şey herkes için daha sağlıklı bir gelecek yaratmakla ilgili. Ders 11. Ulaşım seçenekleri. Evet, şehirde Uber gibi taksiler ve araç paylaşım hizmetleri var. Genellikle toplu taşıma araçlarından daha uygundurlar. Özellikle gece geç saatlerde geziler için. Kesinlikle. Yolculuk paylaşımının zamandan tasarruf edebileceğini ve daha rahat bir deneyim sunabileceğini düşünüyorum. Ayrıca, ücreti arkadaşlarınızla kolayca bölerek uygun fiyatlı hale getirebilirsiniz. Bu harika bir nokta. Farklı ihtiyaçlara ve bütçelere uyan seçeneklere sahip olmak güzel. Evet ve bir uygulama aracılığıyla yolculuk rezervasyonu yapmanın ek rahatlığı çok faydalıdır. Kesinlikle. Özellikle yabancı bölgelerde dolaşmayı çok daha kolay hale getirir. Katılıyorum. Bence bu hizmetler şehirlerde gezinme şeklimizi değiştirdi. Kesinlikle. Bu alternatiflerin bize sunulduğuna sevindim. Ders 12. Mobilya alışverişi. Hey, uygun fiyatlı mobilyalar arıyordum. Son zamanlarda hiç şansın oldu mu? Evet, aslında yerel bir ikinci el mağazasında birkaç harika fırsat buldum. Kontrol etmelisin. Kulağa umut verici geliyor.
İkinci el mağazalarda genellikle çok daha düşük fiyatlarla benzersiz parçalar bulunur. Kesinlikle. Ayrıca, evinize karakter katabilecek gizli mücevherleri avlamak eğlencelidir. Herkesin sahip olmadığı türünün tek örneği bir şey bulma fikrini seviyorum. Evet ve yeni satın almak yerine öğeleri yeniden kullandığınız için, bu da sürdürülebilir bir seçimdir. Bu harika bir nokta. Bu hafta sonu kesinlikle oraya bir gezi yapacağım. Bence bulabileceklerinize hoş bir şekilde şaşıracaksınız. Bunu dört gözle bekliyorum. Bakalım birlikte bir şeyler bulabilecek miyiz? Ders 13. Mücevher alışverişi. Son zamanlarda altın ve gümüş takıları düşünüyordum. Bu çok klasik bir seçim. Evet, alışveriş merkezinde güzel mücevherler satan güzel bir kuaför var. Gerçekten mi? Bu harika bir kombinasyon. Aynı anda saç kesimi yapabilir ve aksesuar satın alabilirsiniz. Kesinlikle. Harika bir seçimleri var ve fiyatlar da makul. Benzersiz parçalar bulurken yerel işletmeleri destekleme fikrini seviyorum. Kesinlikle. Ayrıca, mücevherler herhangi bir kıyafeti gerçekten yükseltebilir ve onu özel hissettirebilir. Katılıyorum. Sanırım bir sonraki saç kesimimden sonra koleksiyonlarına bakmak için uğrayacağım. Pişman olmayacaksın. Kendinize güzel bir şey şımartmak her zaman güzeldir. Neye sahip olduklarını görmek için heyecanlıyım. Yeni aksesuarlar bulmak her zaman eğlencelidir. Ders 14. Eksik bagaj. Bagajınızın kaybolduğunu duyduğuma üzüldüm. Bu çok sinir bozucu olmalı. Evet, gerçekten öyle. Bagajınızı tarif edebilir misiniz? Böylece izini sürmenize yardımcı olabiliriz. Tabii ki. Sapını tutturulmuş parlak, sarı bir etiketi olan koyu mavi bir bavul. Bu yararlı bir ayrıntı. Üzerinde benzersiz çıkartmalar veya işaretler var mıydı? Evet, ziyaret ettiğim yerlerden birkaç seyahat çıkartmam var. Bu da onu tanımlamaya yardımcı olabilir. Harika. Bu ayrıntılar personelin çantanızı bulmasını kolaylaştırabilir. Umarım yakında bulurlar. İçeride bazı önemli eşyalar var. Eminim çabucak size geri döndürmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Desteğiniz için teşekkürler. Bu stresli durumda gerçekten yardımcı oluyor. Ders 15. Bahçe hayalleri. Kendi bahçemden taze ürünlere sahip olmanın inanılmaz olacağını düşünüyorum. Bu çok ödüllendirici bir deneyim gibi geliyor. Kendi yemeğinizi yetiştirmek çok tatmin edici olabilir. Kesinlikle. Yemeğimin tam olarak nereden geldiğini bilme fikrini seviyorum. Evet ve her şeyin organik ve taze olmasını sağlamanın harika bir yolu. Başlamak için hangi sebze ve bitkilerin en iyi olacağını araştırıyordum. Bu akıllıca. Yetiştirmesi kolay bazı seçenekler domates, biber ve fesleğendir. Dikime başlamak için sabırsızlanıyorum. Yemek pişirmede kendi malzemelerimi kullanmak güzel olurdu. Kesinlikle. Ayrıca, bahçecilik sizi doğaya bağlayan rahatlatıcı bir hobi olabilir. Katılıyorum. Üretken olurken dışarıda vakit geçirmenin harika bir yolu. Ders 16. Yaratıcı yazma.
Geceleri hikayeler düşündüğünü duydum. Bu yaratıcılığı ateşlemenin harika bir yolu gibi geliyor. Evet, onları yazardı. Fikirlerini kaymadan önce yakalardı. İlhamın her an nasıl gelebileceği ilginç, özellikle gecenin sessizliğinde. Kesinlikle. 18 yaşındayken oldukça etkileyici olan şiirler satmaya başladı. Bu, çalışmalarını başkalarıyla paylaşma konusunda çok fazla yetenek ve kararlılık gösterir. Evet, yazmanın hem kişisel bir çıkış hem de insanlarla bağlantı kurmanın bir yolu olabileceği şaşırtıcı. Zanaatına olan bağlılığına hayranım, işini ortaya koymak cesaret ister. Kesinlikle. Paylaştığı her parça hikayesinin ve deneyiminin bir parçasıdır. Bazı şiirlerini duymayı çok isterim. Bahse girerim çok güzeldirler. Ders 17. Tatlı ikramlar. Bazen et bölümünde bitirdiğimde dondurma veya yoğurt da alırım. Alışverişten sonra kendinizi ödüllendirmek için lezzetli bir ikram gibi geliyor. Kesinlikle. Özellikle sıcak havalarda serinlemek için güzel bir yoldur. Evet ve aralarından seçim yapabileceğiniz çok fazla lezzet var. Eğlenceli hale getiriyor. Özellikle mevsimsel lezzetleri olduğunda yeni kombinasyonlar denemeyi seviyorum. Bu harika bir fikir. Her şeyi heyecan verici tutar ve her yolculuğu benzersiz kılar. Ayrıca sağlıklı seçimleri tatlı bir hoşgörüyle dengelemenin güzel bir yolu. Kesinlikle. Her şey dikkatli seçimler yaparken hayattan zevk almakla ilgili. Bence birlikte bir alışveriş gezisi planlamalıyız. Daha sonra seninle biraz dondurma paylaşmayı çok isterim. Ders 18. Sevinci azaltmak. İhtiyacım olmayan her şeyi atmalı mıyım? Evet, ama size neşe getiren şeyi saklayın. Bu, dağınıklığın en önemli kısmı. Tamamen katılıyorum. Zaman içinde artık bize hizmet etmeyen ne kadar şey biriktirdiğimiz şaşırtıcı. Kesinlikle. Gereksiz olanı temizlediğinizde, gerçekten önemli olan şeyler için alan yaratırsınız. Yine de artık bana mutluluk getirmeseler bile bazı eşyalardan ayrılmakta zorlanıyorum. Bu anlaşılabilir. Bazen, anılar bu şeylere bağlıdır. Evet, geçmişinizin bir parçasını bırakmak gibi bu zor olabilir. Ama şu şekilde düşünün. Sadece sevdiğiniz şeyi tutmak yaşam alanınızı ve ruh halinizi geliştirebilir. Haklısın. Hayatıma değer katan şeylere odaklanacağım ve gerisini bırakacağım. Ders 19. Gezi planları. Bu gezi için nereye gideceğinizi hayal edebiliyorum. Heyecan verici geliyor. Birkaç günlük eğitim için dağlardaki şubemize gideceğim. Bu harika. Manzara değişikliği özellikle güzel bir yerde ferahlatıcı olabilir. Kesinlikle. Hem eğitimi hem de bölgeyi biraz keşfetme şansını dört gözle bekliyorum. İş ve maceranın mükemmel karışımı gibi geliyor. Evet ve oradaki manzaraların nefes kesici olduğunu duydum. Bu da deneyime katkıda bulunuyor. Bazı fotoğraflar çektiğinizden emin olun. Nasıl göründüğünü görmek isterim. Kesinlikle. Geri döndüğümde favorilerimi sizinle paylaşacağım. Seyahatinizi ve öğrendiğiniz tüm ilginç şeyleri duymak için sabırsızlanıyorum. Ders 20. Kayıp öğe güncellemesi.
Evet, birkaç gün sonra aradılar ve bulduklarını bildirdiler. Bu büyük bir rahatlama. Önemli bir şeyin kaybolması her zaman streslidir. Kesinlikle. Bir daha asla göremeyeceğimden endişelendim ama çok şükür buldular. İşe yaradığına sevindim. Nasıl kaybolduğu hakkında ne söylediler? Farklı bir departmana yanlış yerleştirildiğinden bahsettiler ki bu biraz şaşırtıcıydı. Bu olabilir. Özellikle yoğun yerlerde. Geri aldığına sevindim. Ben de stresli birkaç gündü ama eşyalarıma daha dikkatli olmayı öğrendim. Bu iyi bir paket servis. Bazen bize hatırlatmak için böyle deneyimlere ihtiyacımız var. Kesinlikle, ileriye doğru kesinlikle ekstra önlemler alacağım. Ders 21. Festival eğlencesi. Palyaçolar, dansçılar ve müzisyenler festivallere gerçekten hayat veriyor, değil mi? Evet, enerjileri bulaşıcıdır ve kutlamalara çok fazla neşe katar. Ayrıca yetenek gösterileri veya çocuklar için oyunlar gibi başka yarışmalarda olabilir. Kesinlikle. Topluluğun ilgisini çekmenin ve herkesin dahil olduğunu hissetmesini sağlamanın harika bir yoludur. Festivallerin bu performanslarla yerel yetenek ve kültürü nasıl sergileyebileceğini seviyorum. Kesinlikle. Yaratıcılığı kutlamanın ve insanları bir araya getirmenin güzel bir yolu. Ayrıca canlı kostümler ve süslemeler her şeyi çok şenlikli hissettiriyor. Evet, her unsur herkesin keyif alabileceği canlı bir atmosfere katkıda bulunur. Bir sonraki festival için sabırsızlanıyorum. Her zaman yılın en önemli noktası. Ders 22. Aile desteği. Kardeşimi balık tutmaya götürdü. Bu onlar için harika bir bağ kurma deneyimi. Kulağa harika geliyor. Balıkçılık insanları gerçekten bir araya getirebilir ve kalıcı anılar yaratabilir. Evet, ayrıca beni kaymak için arenaya götürüyor ki bu her zaman harika. Ne kadar eğlenceli. Buz pateni çok eğlenceli bir aktivitedir ve beceri geliştirmek için de harika. Kesinlikle. Artı kız kardeşimin makalelerini yazmasına yardım ediyor. Bu da onun her yönden destekleyici olduğunu gösteriyor. Bu harika. Akademisyenler için güvenecek birine sahip olmak güveni gerçekten artırabilir. İlgi alanlarımızın ve ihtiyaçlarımızın her birine nasıl katkıda bulunduğunu görmek güzel. Evet, bu tür bir destek aile dinamiklerinde büyük bir fark yaratır. Hayatımızda onun gibi çok önemseyen birine sahip olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Ders 23. Proje başarısı. Genel proje sonunda nasıl sonuçlandı? Beklediğimden daha iyi çıktı ve sonuçtan gerçekten gurur duyuyorum. Bunu duymak harika. Sizce başarısına ne katkıda bulundu? Ekip çalışmasının ve işbirliğinin hedeflerimize ulaşmada büyük bir fark yarattığına inanıyorum. Kesinlikle. Herkes birlikte çalıştığında genellikle harika sonuçlara yol açar. Evet ve süreç boyunca net iletişim kurmak, yolda kalmamıza yardımcı oldu. Hayal edebiliyorum. Sıkı çalışmanın bu kadar olumlu bir şekilde karşılığını görmek her zaman ödüllendiricidir. Kesinlikle. Bu deneyimden gelecek projelere uygulayabileceğim çok şey öğrendim. Bu en iyi kısım.
Her proje büyümek ve gelişmek için bir fırsattır. Ders 24. Yol tarifi bulma. Otobüs tarifesine bakarken hangisini kullanacağımı nasıl bilebilirim? Otobüs güzergahlarının yanında listelenen hedefi bulmanız gerekir. Bu sizin rehberiniz. Anlıyorum. Yani şehir merkezine gideceksem o belirli rotayı aramalıyım. Kesinlikle. Her otobüs numarası farklı bir yere karşılık gelir. Bu nedenle dikkatlice kontrol etmek önemlidir. Bu mantıklı. Yardımınız için minnettarım. Toplu taşıma araçlarında gezinmek kafa karıştırıcı olabilir. Sorun değil. Saatleri de 2 kez kontrol etmeyi unutmayın. Gün boyunca değişebilirler. Harika ipucu. İstasyonda uzun süre beklemekten kaçınmak için önceden plan yaptığımdan emin olacağım. Evet, küçük bir hazırlık seyahati daha sorunsuz hale getirmede uzun bir yol kat eder. Şimdi otobüse binme konusunda kendimi daha güveniyorum. Bana rehberlik ettiğin için teşekkürler. Ders 25. Seyahat seçenekleri. Ayrıca şehirde dolaşmak için kullandığım bir scooter'ım var. Çok uygun. Bu harika. Scooterlar etrafta dolaşmanın eğlenceli ve verimli bir yoludur. Evet ve bir keresinde helikopter yolculuğuna çıktım ki bu tamamen farklı bir deneyimdi. Vay canına, kulağa heyecan verici geliyor. Her şeyi gökyüzünden görmek nasıl bir duyguydu? Nefes kesiciydi. Manzaralar inanılmazdı ve bana manzara hakkında yeni bir bakış açısı verdi. Sadece hayal edebiliyorum. Hava yolculuğu gerçekten dünyanın güzelliğini yukarıdan takdir etmenizi sağlar. Kesinlikle. Bir gün başka bir helikopter yolculuğuna çıkmayı çok isterim. Çok heyecanlıydı. Bu harika olurdu. Bunu tekrar yapmak için fırsatlara göz atalım. Kesinlikle. Seyahatlerimize biraz macera eklemek her zaman harika. Ders 26. Macera bekliyor. Bu gezi bir macera olacak. Şimdiden söyleyebilirim. Kesinlikle. Seyahat etmek her zaman sürprizlerle ve yeni deneyimlerle doludur. Evet, ne bekleyeceğimi bilmemenin heyecanını seviyorum. Her yolculuğu benzersiz ve unutulmaz kılan şey budur. Katılıyorum. İster yeni yemekler denemek, ister yeni insanlarla tanışmak olsun. Her zaman keşfedilecek bir şey vardır. Kesinlikle. Her yerin kendi cazibesi ve anlatacak hikayeleri vardır. Bu yolculukta yeni anılar yaratmayı dört gözle bekliyorum. Ben de. Macerayı kucaklayalım ve bizi nereye götürdüğünü görelim. Evet, işte yeni deneyimler ve unutulmaz anlar için. Ders 27. Farklılıkları kucaklamak. Peki ya insanlar bu konuda benimle aynı fikirde değilse? Herkesin farklı görüşleri vardır ve bu tamamen normaldir. İnsan olmanın bir parçası. Evet, bunu anlıyorum ama bu farklılıklarda gezinmek zor olabilir. Kesinlikle. Paylaşmasanız bile başkalarının bakış açılarını dinlemek ve saygı duymak önemlidir. Katılıyorum. Sağlıklı tartışmalara katılmak daha fazla anlayışa yol açabilir. Kesinlikle. Her şey farklı bakış açılarını takdir ederken ortak bir zemin bulmakla ilgilidir. Bu farklılıkları benimsemenin konuşmalarımızı ve deneyimlerimizi zenginleştirebileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Hayatı bu kadar ilginç ve dinamik yapan da budur. Gelecekte tartışmalara yaklaşırken bunu aklımda tutacağım. Ders 28. Etrafta hareket etmek. Bir yerden bir yere hareket etmeyi gerçekten seviyorum. İşleri heyecan verici ve taze tutar. Kulağa harika geliyor. Yeni alanları keşfetmek ve farklı insanlarla tanışmak harika olmalı. Sık sık yürüyüşe gideriz ya da doğanın güzelliğine dalarak suyun kenarında otururuz. Bu anlar çok gençleştirici olmalı. Özellikle doğal güzelliklerle çevrili. Kesinlikle. Günlük yaşamın koşuşturmacasından kopma hissini seviyorum. Ders 29. Aile yemek pişirme. Ev güzel kokuyor. Yemekler hazırlanırken her zaman davetkar. Biliyorum. Anneme mutfakta yardım ediyoruz ve bu harika bir bağ kurma deneyimi. Evet, o pişirmeyi yönetirken sebzeleri soyuyorum. Ekip çalışması gibi geliyor. Kesinlikle. Birlikte yemek pişirmek evi sadece lezzetli aromalarla doldurmakla kalmaz. Aynı zamanda kalıcı anılar yaratır. Yemek hazırlarken hikayeleri ve kahkahaları nasıl paylaşabileceğimizi seviyorum. Süreci gerçekten keyifli hale getiriyor ve yemeklerin tadı bundan dolayı daha da güzel. Kesinlikle. Hepimizin yaratılmasına yardımcı olduğumuz yiyecekleri yemenin özel bir yanı var. Evet, her yemeği daha anlamlı hale getiren kişisel bir dokunuş katar. Bir sonraki aile yemeğimizi bekleyemem. Onlar her zaman haftamın en önemli noktası. Ders 30. Bir restoran bulmak. Bir fikrim var. Uçuşumuzu beklerken yakınlarda bir restoran bulalım. Kulağa harika bir plan gibi geliyor. Umarım uçuşumuz yakında kalkacak ve güzel bir yemeğin tadını çıkarabiliriz. Evet, seyahate çıkmadan önce zaman geçirmek ve yakıt almak için mükemmel bir yol olurdu. Katılıyorum. Ayrıca yerel mutfağı denemek her zaman herhangi bir gezinin heyecan verici bir parçasıdır. Kesinlikle. Yakınlardaki yüksek puan alan yerlere bakalım. Zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Harika fikir. Yeni restoranları ve eşsiz yemeklerini keşfetmeyi seviyorum. Ben de gemiye binmeden önce bu küçük mutfak macerasını dört gözle bekliyorum. Daha sonra paylaşmak için yemeğimizin bazı fotoğraflarını çektiğimizden emin olalım. Kesinlikle. Birlikte yaşadığımız lezzetli anları yakalamak eğlenceli olacak.